Паян Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта тахҫанах кӗтнӗ бассейн пӳлӗмне уҫрӗҫ. Юсав ӗҫӗсене шкул бассейнӗсене хӑтлас муниципаллӑ программа пулӑшнипе пурнӑҫланӑ. Ӑна валли тӗп хула хыснинчен 12 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Бассейнпа пӗрлех кунта ытти вырӑна та тирпей кӗртнӗ. Ачасем шыва кӗрекен вырӑн хӑрушсӑр та хӑтлӑ пулмалла. Шыв кӑтартӑвӗсене те кирлӗ шайра тытса тӑмалла. 30 ҫул каялла тунӑ бассейнӑн вара пӑрӑхӗсем те кивелсе ҫитнӗ, ҫурт тӑрринчен те шыв анма пуҫланӑ. Юхӑнса ҫитнӗ пӳлӗме ачасене ҫӳреме те чарнӑ пулнӑ. Бассейна тӗплӗн юсасса 10 ҫул кӗтнӗ. Паян вара шӑпӑрлансем кунтан тухма та пӗлмеҫҫӗ. Пӗри ишме ҫеҫ вӗренет пулсан, тепри вара хӑйне шывра пулӑ евӗр туять. Ҫак ҫутӑ та пысӑк залра бассейн куркине, анса хӑпармалли тӗрексене, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Пӳлӗм маччисене тата стенисене тирпейленӗ, ҫӗнӗ кантӑксемпе алӑксем илсе лартнӑ. 12 метр тӑршшӗ бассейна ачасем уроксем хыҫҫӑн та тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Шкулта тӑрӑшакансем пире бассейн ҫеҫ мар, пысӑк спорт комплексӗ хатӗрлесе пачӗҫ тесе пӗлтереҫҫӗ. Чӑнах та шкулта шыва кӗмелли вырӑнсӑр пуҫне ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетмелли зал та хатӗрленӗ. Унта ачасем валли хӑнӑхтарусем тума пулӑшакан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Физкультура урокӗнче вӗсем кунта та килӗҫ. Ташлама кӑмӑллакансем валли вара ятарлӑ зал хатӗрленӗ. Шкул бассейнӗсене юсас программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 46-мӗш гимназире те бассейн юсама палӑртнӑ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров иртнӗ пилӗк ҫулта тӑватӑ шкулти бассейна юсаса ҫӗнетме палӑртнине пӗлтерчӗ. Программӑри мӗнпур ӗҫсене пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Атнер Карсаков.